Bon tardi, bon tardi. Awe nos ta den nos estudio les 4. Awe nos ta den les 4, loke Bijbel ta siña acerca di e segundo benida di nos Señor Jesucristo. Keme awe nos ta bay deal cu un topico sumamente interesante, cortico, pero interesante. Nos ta bay wak kico Bijbel ta siña acerca di e segundo benida. Manera nos a mira les 4, nos a deal cu les 2, e Bijbel, importancia di e Bijbel, les 3, oracion, y awe les 4, loke Bijbel ta siña acerca di nos di e segundo benida di nos Señor Jesucristo. Wak, ta importante pa nos por, laga nos bisa, studia esaki, pasobra dikon den un tempu manera esaki, manera nos tur sa, den un tempu malu asina aki, nos tin henter e issue di coronavirus, nos tin morto, desempleo y tur e otro demas violencia cu tur eseinan, problemanan den pais y hende hopi be ta puntra, bon, ki ora esaki lo termina? Esaki lo caba? Lo bin un fin na tur loke nos ta mira? P'esei awe e kontesta ta ku Hesus lo bin bèk i e mes lo bin regel, e mes lo bin drecha, e mes lo bin hasi un koe. No ta bin kana riba e mundu aki bèk, pero dikon loke ta bin hasi ta reskatá nos, redimí nos for di e mundu malu aki i djei mes despues restourá tur kos bèk i asina nos por bin biba bèk den e Jerusalèm nobo kaminda Dios realmente ke pa nos ta felis i kontentu bèk den un mundu sin dolor i tristesa, pasobra akinanan realmente nos tur di un manera òf otro ta sufri. Ke men p'esei awe den e tempu a e tema aki nos lo trata e segundo benida di Hesus. Tema kòrtiku, Ki maravioso promesa Hesus a hasi! Promé ku nos bai dip den dje, laga nos hasi un palabra di orashon. Tata di amor, awe tardi, Señor, nos ke bai den bo palabra. Nos ta pidi e guiansa di bo Spiritu Santo, Tata, pa dirigí nos den e tema aki, miéntras ku nos ta studi'é, Tata. Asina laga ku bo Spiritu Santu por laga e bèrdat aki keda grabá den nos kurason, i asina, Señor, nos bidanan, o Tata, por ta konforme tur esaki, por ta konforme bo bèrdat, i asina, Señor, ku nos por ta na riba pia sperando bo segundo benida na pas. Asina ta, Señor, permití ku e tema aki por yega na tur kaminda, Señor, ku ta komprondé idioma, Esnan ku no ta komprendé ku e por wòrdu tradusí tambe, Señor, pa tur hende por komprendé ku nos Señor Jesucristo ta bini bèk muy, muy, muy pronto. Danki, Tata. Nos ta pidi esaki den nòmber di bo Yu Cristo Jesus. Amèn. Asina ta ku awe nos un tiki lat ku e tema, debí na sierto rasonnan, pero awe nos ta bai den dje. Kua ta e maravioso promesa a promesa Hesus a hasi? Ban wak ki maravioso promesa Hesus a hasi. Juan dieskuater, versíkulo un te ku tres ta bisa, No laga boso kurason bira kiko? Intrankil, kere den Dios, kere tambe den mi, den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi no a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bini atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Keme awe Dios awor ta bisa nos lo e bin bek. I el a bisa no bira intrankil, no laga bo kurason bira intrankil, kere den Dios, kere tambe den mi, den kas di mi Tata tin hopi lugá. Keme awe no pensa ku e lugá ta skars, no pensa ku Hesus kisas lo no ta bai tin lugá pa bo, sabi ku Dios a bisa Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Ke men tin un lugá awe pa bo tambe vidente, tin un lugá awe pa bo tambe oyente. Tur nos facebookerosnan, esnan riba YouTube ku ta vòlg nos tambe mester sa ku tin un lugá Dios a prepará pa bo. Kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa yori, no laga bo kurason bira. Intrankil. Pasobra awe tur hende ta riba un rush awe, tur hende ta bisa bon ki ora e koki ta kaba, mira gastu ta subi. Dios di, den un tempu difísil aki, no laga bo kurason bira intrankil. Anto e ta bisa wak, e ta bisa mi ta bai, pasobra el a bai, i el a bai prepará un lugá ke men no a bai pa semper, Hesus no a bai pa keda, Hesus no a bai bisa okey ayó mundu lo mi no bin bèk no, Hesus di mi ta bin bèk sí, e biaha no komo baby, e biaha no den un stal, no den un pesebre, sino e biaha komo Rei di reinan, Señor di señornan, ami lo bin bèk, i ora mi bin bèk ta pa mi por buska, pa mi por redimí tur esnan ku a kere den mi, a biba segun mi boluntat, segun mi mandamentunan, a stima mi, a kis pa mi, miéntras ku e mundu ta kis pa enemigu, pero esakinan, e grupito aki, a kis pa mi, i nan eur i mi ta bin buska, pasobra mi sanger a kubri nan, i mi ta poderoso pa redimí nan, pa kita nan man for dje e man di enemigu. E ta sigui bisa nos awe kon nos tin ku konsiderá e promesa aki. Dus kon nos tin ku konsiderá e promesa aki awe tardi? Ke men di, Hesus a bis'é, pero e ta serio? Ah, realmente lo e bin? Òf ta un joke e asuntu aki ta? Kon mi tin ku konsiderá e promesa aki, e promesa maravioso. Pasobra esaki no ta politik, esaki no ta algu ku ta primití despues no ta kumpli pa haña voto, haña fama, no. Hesus a mustra ku e mester fama dje mundu, e no mester nada dje mundu, pasobra te me a traha e mundu i es mas awo e ta bin bèk pa restorá, redimí promé, Restorá, buta nos bek riba un mundu kaminda no tin doló, tristesa, llanto ni nada paresido. Sufrimentu lo hui bai, lo e seka. Beibel ta bisa tur lágrima na nos kara. Wak e ta bisa? Tito dos diestres. E ta bisa wardando riba e speransa bendishoná i e aparishon di e glorioso, di e gloria, sorry, di nos gran Dios i Salbador, Kristu Hesus. Ke men a keda hasi? Ke nos tin ku hasi? Wardando, ke men spera. Dus loke Dios ke pa nos ta hendenan ku ta spera nos bida konforme e segundo bini, loke nos ta kere, loke nos ta spera, nos ta konfia ori ku Hesus lo bin bèk, nos ta spera, nos ta warda riba e speransa bendishoná i kiko? E aparishon, ke men e e e ke men ora Hesus bin bèk den gloria, den gran gloria di Dios i Salbador, Kristu Hesus, lo bin bèk. Kiko mas awe e ta bisa nos? Den ki forma Hesus ta regresá? Ta bon pa nos sa, pasobra awe tin hopi kos, a, Discovery Channel, History Channel ta papia ku e antikristu lo bin, a, Hesus tambe lo bin kana, ku tur e tipo di kosnan ei. Pero kon kiko Beibel mes ta bisa Den ki forma Hesus ta regresá? Ta importante pa sa pa konsiderá semper ta kiko e Palabra di Dios mes ta bisa, kiko e Beibel mes ta bisa. I no hende, no hende no, kiko e Beibel ta bisa. Wak e bo, Mateo bintikuater trinta, E ora ei un señal di e Yu di hende lo paresé na shelu, i ora ei tur e tribunan di riba tera lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende ta bin riba e nubianan di shelu ku poder i gran gloria. Ke men kiko? Kon? Laga nos bai bèk atrobe riba e pregunta, Den ki forma Hesus lo regresá? Kontesta bíbliko, E ora ei un señal di e Yu di hende lo paresé na shelu, no riba tera. Hesus lo no bai kana drenta supermarket, drenta kai hende, no. Den shelu e señal ta paresé di e Yu di hende, esta Hesus, e ora ei tur e tribunan riba tera lo lamentá. Tur, e ta bisa, tur, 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 no un grupito so, tur tribu, a, esnan ku a rechas'é lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende ta bin riba e nubianan di shelu ku poder i gran gloria. Ke men di awe? Hasi esnan ku a traspas'é, esnan ku a, tur esnan ku ta riba tera e momento ei lo mira, a, lo mira Hesus ei su manera un, un señal den shelu. Ke men awe no ta esnan ku ta bai wòrdu redimí so lo mir'é. Pasobra tin un señansa ta bai bin rònt ku ta bisa ku ta, ta esa, esnan ku a. Entregá nan bida so, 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 un grupito, den sekreto, Hesus lo bin. No, no, no. Beibel ta bisa tur wowo lo mir'é, asta kiko? Esnan ku a traspas'é. Ke men awe Hesus lo no bai bin den sekreto. Hesus lo no bai bin un rapto sekreto, pero e ta bisa e señal di Yu di Hende, Mateo 24, 30, lo paresé den shelu. Ora bo wak shelu, tur hende ta mira shelu. E ora ei tur e tribunan di tera lo lamentá, esnan ku a traspas'é, esnan ku a ning'é, esnan ku n'ker a kere den dje, nan lo lamentá. Keme awe nan tambe den e dia ei lo mira ku nan wowonan, nan lo mira. Revelashon un shete tambe ta bis'é ku nan lo mira Hesus. Keme awe Beibel ta debunk, Beibel ta delete e pensamentu ei a di rapto sekreto, sino e ta bis'el e no ta bai ta sekreto, tur wowo lo mir'é, Revelashon binti un shete den kombinashon ku Revelashon binti Mateo 24, 30. Kiko mas e ta bisa? Kuantu, ya mi a bis'é kaba, pero nos ta bolbe bai les'é, kuantu ta mira e glorioso atvenimiento, segundo benida, di Hesus? A te aki, Revelashon un shete ta bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan, i kiko? Kuantu? Kuantu hende? A Tur wowo lo mir'é, tur ke men tur, tur ta tur, tur wowo lo mir'é, tur hende lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é, i tur e tribunan di tera lo hasi kiko? Lamentá pa su motibu. Ke men esnan ku a sper'é. Awe, si abo ta sabí, bo ta hasi provishon, entregá bo bida na Hesus, bisa Hesus, Bin biba bo, take possession, bin biba den mi kurason, mi ta saka loke ta malu, pa ku bo poder, lógikamente, Bo ta, mi, mi ta duna bo akseso na mi bida, i awor e kosnan malu lo sali, pero abo awor, Hesus, lo bin biba den mi kurason. I ora Hesus ta den mi kurason, mi bida ta entregá na dje, e ora ei mi bida lo ta den pas, pikánan pordoná, página di mi kurason blanku, limpi, manera Isaías un diesocho ta bisa, Bin awor laga nos razoná huntu, maske bo pikánan ta manera skarlata, ami lo hasi nan blanku manera sneu, i e dia ei lo yega. Tur esnan ku a sper'é lo tin un parti ku Hesus den e Rei di Shelu. Kimen awe Beibel ta delete, Beibel ta debunk, Beibel a ta splika ku rapto sekreto no ta bèrdat, Beibel ta bisa ku tur wowo lo mir'é. Revelashon un shete, ora nan puntra bo, pero unda ta pará? Bisa nan, Juan a mir'é, el a skibié, Dios, Hesus a bis'é den Revelashon unu, versíkulo un te ku tres, Skibi tur loke bo ta mira, i Juan a skibi ku tur wowo lo mir'é. Keme awe no tin hende pa bisa ku Hesus lo bin den sekreto, nò, pasobra Beibel ta debunk, Beibel ta delete, Beibel no ta no ta eens, pasobra Beibel no a siña esei, p'esei awe tur wowo lo mir'é. Kiko ta e obhetivo di e benida di Hesus? Kua ta e obhetivo? Beibel ta nabe kla, Mateo dieseis, 27, ta bis'é, Pasobra e Yu di hende lo bin den gloria di su Tata huntu ku e angelnan, anto e lo, kiko el a hasi? Anto e lo rekompensá kada hende segun su obra. Keme awe Dios lo hasi kiko? Ora e ke bin, e lo rekompensá. Ke men awe si bo hasi un bon. Awe si bo a parti un pokete pa un hende ku hamber, un hende den nesesidat, un tin no di saka potrèt, un tin no di bai ku bo telefòn firm'é, bo te riba Facebook pa tur hende mira ku bo a duna sinkuenta elu, ku bo a duna shen elu, ku bo a duna ochenta elu. Ah, bo a parti ka. No, un tin mester, un tin mester fama. Dios awor, ora ke bin, ke lo hasi? E lo rekompensá kada ken kiko? Segun su obra. Keme awe un ta mester fama. Awe Hesus mes, tur loke mi hasi o keda sin hasi, e bon, e malu, tur ta wòrdu registrá manera Salomon ta bis'é den Eklesiastes vers kapítulo 12, versíkulo 13, spesialmente versíkulo 14 ta bisa, E lo rekompensá kada akto, kada kos, tur ta wòrdu skibí den e buki di Dios. Keme awe duna trankil, duna, duna, duna pa a hasi hende kontentu, sin saka potrèt, sin buska fama, sin yama extra, sin yama bon, bon, bon notisia, ki a pasa, nada di eseinan, TV Direct, Kanal ocho, no, ya bai hasiele di akuerdo e stimashon ku bo tin pa bo próhimo. Wak ta sigui bisa, Kiko ta pasa ku e mortonan hustu? Ke men awe, awe nos ta hopi teoria nos ta haña. Tin hende ta bisa ok ora bo muri bo e e esei la biba basta bon e ta bai purgatorio, otro ta bisa no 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 e ta bai purgatorio e ta bai shelu direct, otro ta bisa no esaki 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 si no el a mata el a hòrta el a hasi kiko el a kòrta orea kiko el a tira su kasá mata no fièrnu direct. Pero awe kiko beibel ta bisa lo pasa ku e morto hustunan. Un Tesalonicensenan 4, 13, 16. Papiando di esnan hustu aki, Beibel ta bis'é, Pablo ta skib'é dje forma aki, Ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku a muri. Keme awe, Beibel bisa, Wak, wak, no keda, no, no ta tristu. Si mai a biba bon, Si mai a entregá su bida den na man di Hesus, si mai a disidí ku awe e ta buta un paro na e reinado di Satanas den su bida i awor padilanti e ta sigui Hesus, si bo ruman, si bo bisiña, si bo primu hasi esei, kiko e ta bisa nos? No bira kiko? Intrankil! Mi no ke pa bo keda den ignoransia, ma boso ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Pasobra, versíkulo dieskuater, si nos ta kere ku Hesus a muri i ta lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Kiko mas e ta bisa? Dushi o no? Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku ta keda te na e binida di nos Señor lo no bai dilanti di esnan ku hasi kiko? Di esnan ku a muri. Ke men awe nos no ta bai dilanti di esnan ku a muri. Un ta e bèrdat ke men awe Dios ta bisa nos klaramente ku Dios a lo lanta esnan ku a konfia, kere, entregá, hasi e boluntat di Dios. Un dia lo yega ora ku Hesus bolbe bèk pa di dos bia, no pa muri, no pa bin biba riba e mundu, sino pa redimí esnan ku ta den graf, esnan ku a konfia. Ai, bo por konta, si abo tambe ta na bida e dia ei, lo bo mir'é lanta den e promé resurekshon. Òf si bo mes tambe ku ta skucha, ku ta mira, ta bai den graf, un dia lo bo lanta. Pakiko? Pa bida eterno. Dushi òf no? Wak, den Hesus tur kos ta dushi. Tin momentonan di tristesa, sí. Dikon? Pasobra enemigu ta buta drama, te ta buta tròbel, te ta tròbel bo, no. Pero Hesus sí ta esun ku ta spera, ta warda, ta bisa, Okey, mi tin gana pa e dia yega. Ki ora? Wak su oloshi, pasobra mi ta bin bèk pa bin buska mi santunan. Oké, ki ta pasa ku e hustunan? Rápidamente, tempu ta bai. Un Tesalonisense kuater diesshete nos a bis'é eigelijk kaba. E ora ei nos ku ta na bida, keme esnan, esnan ku a muri lo lanta, awor esnan ku ta na bida, ki ta pasa? I ku a keda lo wòrdu tumá den e nubianan huntu ku nan, pakiko? Pa kontra ku Señor den laria, asina nos lo ta pa semper ku Señor. Ke men wak? Awe nos ta mir'é. E ta bisa asina ki tene aki, Esnan ku a muri, a nan ta sosegá wardando Hesus, i nan lo reis. Pero esnan ku ta na bida na e momento ei lo ora nan reis pa subi, nan lo subi huntu ku esnan ku a muri, a wòrdu derá den Kristu Hesus, lo lanta huntu e grupito aki, lo bira unu pa topa ku Hesus den laria. Ke men awe, mai no ta den shelu, Mai, no ta den purgatorio, mai, mi brother, mi amigu, ku a kere den Dios, no ta den purgatorio òf a bai shelu kaba òf ta den fièrnu, nò, e dia ei Hesus lo resusitá nos, nan, esnan ku a muri, i nos ku ta na bida, si nos ta na bida ainda, na e binida di Hesus lo bai huntu topa den laria, laga nos skucha atrobe. E ora ei nos ku ta na bida i ku lo a wòrdu tumá awor den e nubianan huntu, ke men nan no a bai niun kaminda, nan tin nan, i huntu ku nan pa kontra ku Señor den laria, i asin'ei nos lo ta pa kiko? Pa kon? Pa kuantu tempu? Pa semper ku Señor. I awe, pa nos bai yega na e rekta final, Kiko mi tin ku hasi? Oke, ba haña sa tur esei, Hesus ta bin, e di no laga bo kurason bira intrankil, den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Hesus a bisa un kantidat, nos a studia mortonan di Hesus, no a bai shelu, no ta den purgatorio, no a bai fièrnu, e promé resurekshon ta pa esnan ku a kere, konfia, ora nan ta na bida. Wak, laga mi bisa esaki rápidamente. Wak, si awoki bo no biba e bida, Ah, den Cristo Jesus e awoki bo no entregá, no spera ku niun defu, niun hende na bida por paga Duna pastor mi lelu cash bis'é, ey tene ki saka e homber fe fierno mand'é shelu, sak'é fe purgatorio mand'é shelu, no, no tin e ko'i. Ta ora bo ta na bida bo tin ku disidí ken bo ta sirbi, diabel òf Dios, diabel òf Dios, kua bo ta skohe, esun ku awoki pona bo e supuesto goso òf esun ku bo ku bo ku bo tin un karga e krus pero final bo tin bida, bida na abundansia, mira aki, ami lo skohe Hesus, mi sa di bo. Ami lo skohe pasobra mi sa ku wak diabel ta un ratu i ora. Ah, entre komillas bo a gosa, bo a bai fiesta, bebe un tiki, happy, bo sa kaba òf dal un kop bai altu, ta un ratu i ora bo tin ku buska mas. Pero Hesus tin e felisidat permanente, esun ku lo dura pa semper. I ta bo ta skohe awe, p'esei e punto ta, kiko mi tin ku hasi? Alright. Stima e binida di Hesus, esei bo tin ku hasi. Dos Timoteo kuater ocho, kiko mas? Prepará mi pa mi ta kla pa ora e dia yega. Un te ora i ta kore bai drecha pasobra ta lat. Un Juan tres versíkulo dos te ku tres Dios, wak, mira aki, wak, Dios sa bon bon bo kurason. Dios sa mi kurason ke men un te dia ei ta kore bai purá purá dal un baño drecha i mira aki, pordoná Señor, pordoná mi, kore apseptá Hesus, ah, públikamente, tambe ba den awa i boutismo, pa tur hende, ya, awor mi ta un siguidó di Hesus, Hesus ta pará den laria, no, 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 no. Awor t'e ora, pasobra bo no sa kiko bo pasa mayan. Yuda den e predikashon di evangelio. Mateo bintikuater dieskuater, a yuda, a a persever, prediká evangelio. A di kuater punto, stima Dios di henter mi kurason. Mateo bintidos, 37. Awe rumannan, Dios ta hasi un yamada riba kada un di nos. E video lo wòrdu upload manera semper. Subscribe riba e kanal Ainda Tin Speransa riba YouTube òf bo por skibié manera ta ei www.youtube.com slash Ainda Tin Speransa bo por skibié. Ke men awe mi kerido famia, ruman, bisiña, tur ku ta wak skucha share e video aki pa tur hende por prepará pa e segundo benida di Hesus. Pregunta, abo ta kla? Pregunta, ami ta kla? E e deseo di Dios ta pa nos tur por ta kla. P'esei awe, den e tema maravioso aki, kòrtiku duna loke Beibel ta siña aserka di e segundo bida di nos di nos Señor Jesucristo, lès kuater. Prepará pa lès sinku, seis, shete, ocho, nuebe. Bo mester ta chun, share, Kompartí, pasobra Dios ta bai bini pronto, pronto, pronto. Wak pa bo ta kla pa e maravioso evenimentu ora ku Hesus ba bin ku multitut di su angel. E mortonan hustu resusitá i esnan ku ta na bida wòrdu tumá, transformá. E kurpa koruptibel lo transformá den e kurpa inkoruptibel. E dia ei sí, mi lo ta oké shen por shento. No tin defekto. Hesus lo trans, restaurá. Mira aki, si bo wowo ta malu, lo bo mira shen por shen. Bo no mester verrekijker. Si bo kurason ta bati duru e dia ei, e lo bati riba e ritmo kombiná ku shelu a buta. Nèt nèt. Ke men Dios awe si bo un por kana manera mi, E dia ei lo bo lanta bula kana pasobra Dios tin poder pa restaurá tur kos, bo kurpa, e mundu, tur kos Dios lo bai restaurá. Ku Dios bendishoná bo. Laga nos sera ku un orashon Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki pa tur lokual abo ta hasi pa kada un di nos. Bendishoná nos, transformá nos, kambia nos, prepará nos pa e dia ei nos por ta kla pa biba ku bo pa tur eternidat. Esaki nos ta pidi, Tata, den e nòmber di bo presioso Yu Kristu Hesus. Amen.